Tak lama lagi Tuhanku datang, bawa saya masuk sana. Oh Yerusalem, kota mulia. Kita kembali ke tempat kita masing-masing dalam perlindungan Tuhan. Amin. Thank you. Maju-maju itu to, maling ke sana daripada Uber. Mapatanang kusirang, oh. Wah. Tabuan. Tabuan na tadi itu. Biasa tiap kali mate nang gollo. Taruh kalangan pindan. Waduh, kamu. Tuhan. Ngeri. Ngeri sekali. Ngeri sekali saya lihat, Mbak. Puta sule, puta sule. Ya, puta. Pegangan deh. Pegangan deh, sau. Salah satu keturunan terakhir. Oh, kakak pale dari nenek ini, kakak. Terima kasih, Tuhan. Ngeri sekali. Tahan napas gitu. Pelan-pelan nih, Le. Bisa. Hah? Kau ini paringki lan. Bisa pertama dah ada tuh. Paringki tama. Baru tangga to. Anda ri tangga, na tae' mampu. Udah menulang. Iya. Anda tae' mampu. Tapi tambah-tambah nasang atau kami ini kalau mau kok. Kataru tu relangan ini apa matakut tau sama ya tu tangga. Yo, ya, kataru tu relangan. Mane enneng kan, oh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oh, mane ya titi, oh. Lompat, Tom. Iyo, no, kau tahu. Pas, setengah mati kan. Setengah mati ki suruh gara-gara. Iyo. Yang ada apa lagi itu, berikut. Iya, tempona tene utu, dakala miki ember, tatempo itu le tu babana. Tatimbanni wai. Kasih teh, balik lagi campur. Oh, na di batu kasih, na tana di batu ember. Itu tutup pintunya. Ayo. Keren campuran, Jong. Apanya dicor di atas itu? Emang tidak dianu? Coba, coba, coba.